Dam maw guai, English program pan ong muak kik ung. Welcome to class 4 of our English program. We're glad you're here. Nong kihel thei lungdam mahmah ung. Ina hih parts of speech giat a om lak pan ina, a chikhan cah mahmah ci ni maw, theih loh a phamawh phadeuh, a giat teng zong bel theih loh a phamawh hi sam na ven a hiang, tua giat teng pan ina, a thupi deuhdeuh telkhia hamtang ding ci leh nih telkhiat loh phamawh ina, a masa pen bang hiam ci leh nouns maw, in a dang khat pen tuni a i sin ding verbs te ahi hi. In nouns i cih tak ciang ina nunga i gensa mate, a semkhiate ong hi ding ina min khempeuh pen nouns maw. In verb tak ciang a hi leh nouns tawh a kibang a, a thupitna uh a kikim maw, in a nih vua a semkhawm tangtang uh hi ina, verbs pen a sepkhiatna a lak kammalte maw, tuate verbs kici hi ci. Ina hi tanga, a verb is a word that shows action, being, or helps complete another verb. Verb i cih tak ciang ina ci i sepkhiatna action ong lak zong hi thei, i hihna ong lak zong hi thei, tua banah verb dang khat ina a khiatna kicing, a khiatna bucing a neih theih nadinga a huh verb khat mah zong ong hi thei maw. In verb pen nam thum om thei cihna hi pah maw. Action ong lak zong om thei, i sepkhiatna ong lak zong om thei, being kici ina i hihna ong lak zong om thei, tua banah helps complete another verb mate, tua pen kammal dang khat a gen le hang helping verb mate, ina verb nam thum om thei. Ina, a verb can be in two types, four forms, two voices, and 12 tenses ci maw. Verb khat ahih nak leh pen, nampi nih, two types, four forms, form li nei thei, tua khit ciang two voices, voice nih nei thei, tua lo a 12 tenses nei thei hi ci. In hi taka a verb that shows action example a bang hiam cih leh, she dances at the concert. Amah pen tua pawi a mate, tua concert ah lam hi ci. Ama i sepkhiatna maw bang hi hiam cih pen dances in ong gen ahih cianga dances pen action verb maw. Tua khit ciang hi tanga he is very attractive. Amah pen suaisang muh nei mahmah, hoih mahmah hi ci. Tua hi tanga is cianga hi leh ama i hihna ong lak maw, is pen being verb maw. Tua khit ciang hi a thumna hi leh I am helping my mom. Ken ka nu a huh hing ci. Hi taka am ina a nunga helping cih action verb in a khiatna kicing a neih theih nadinga ong huh ahih cianga helping back verb hi lo ina am zong pen verb mah hi veve hi a cihna maw. In tua khit ciang dena i gen pen gen pha le hang, a verb can be in two types, four forms, two voices, and 12 tenses. Verb khat ina type nih nei thei, form li nei thei, voice nih nei thei, tense 12 nei thei. I cih ciang verb khat i zat nak leh hi teng khempeuh a kima zat meimai ding cih dan zong hi pah lo maw. Ina nam tam lua a cia thadah lak ding zong hi lo. I khentel theihna tua leh i ciaptehna a baih dinga, hi dana a kikhen hi lo maw. A nungah en le hang, two types of verb. Verb nam nih i cihcihte pen bang hiam cih leh ci, regular and irregular. Regular cih cianga pongman mate hi, a lamdang ahi lo maw. Irregular cianga hi leh regular pen pongman, irregular pongman lo maw. Ina bang dante regular kici a, bang dante irregular kici hiam cih leh, the difference of the types depends on how different two out of four of the verb forms are. Dena i gen, verb khat in verb form li nei thei i cih lak pan, tua li lak pan ina nih pen bangzah ta kilamdang hiam cih tungtawna verb nam nih mate types nih ong kikhen khia kik hi lo maw. Hi teng muna example a en le hang, regular verb ah verb plus ed, dance bang hi leh danced ci dan maw. Tua verb form li lak pana a nihna le a thumna pen, ei pau a hi leh verb two le verb three i cih pen e maw. Ei sin dan ci ni, verb two le verb three i cih pen ed a kibehlap thei a leh tua pen regular kici, tua lo a, ed kibehlap lo, a lai mal ngiat, a verb mal ngiat a kilaih ahi a leh tua pen irregular kici hi ci maw. Hi tanga example ah sing bang hi leh sang ci dan maw. Ina verb pen nam nih om, nampi nih om, regular le irregular. Tuate kilamdangna pen verb two le verb three form, form nih. Verb ina form li a neih lak pana tua form nihte a kilamdang a leh tua pen irregular verb. Kilamdang khol lo, ed kibehlap thei hi a leh tua pen regular verb hi ci maw. Tua pen verb nam nihte tel ni maw guai. Ina, hih tangah two voices mate, dena pen two types, tua pen two voices om kibang lo maw. In two types ah regular le irregular, two voices ciangah hi leh active voice le passive voice. In active voice pen the general pattern is subject, verb, object. Tua in, tua sem cia i gente maw. Ina subject ong pai, verb ong pai, tua khit ciang object ong pai. Example ahi leh, I protested actively. Ken, bangci leh active takina mate, thangahhuai takina, sandahpiah ing, lungphona nei ing mate. Tua dan hih tangah kuan sem cih subject ong pai, tua pana verb ong pai, tua khit ciang a nungah, object zong pai thei, hih teng mun bangah hi leh adverb zong ong pai maw. In hih pen ama i general pattern pen subject, verb, object hi ina hih pen active voice ah a ki-at maw. In bang, active voice le passive voice bang kilamdang hiam cih leh amau i kigual dan maw, amau i pattern kilamdang. In passive voice ah pen bang dana kigual hiam cih leh object, verb, subject, subject le object mun ong kikhel hi ziau maw. In object ong pai masa, tua khit ciang verb, tua banah subject ong pai. A tamzaw subject ong pai lo, a hiang subject ong pai a leh subject pen a nunga ong pai maw. Hih example ahi leh, he was arrested by the police. Amah pen palikte in man hi. By the police, kua in man cih pen gen kei leng zong kingah e maw. He was arrested ci ziau, object le verb gen ziau le hang zong ngah, a hianga subject i theh nop a leh by tawh kitheh maw. Subject i koih nop tantan a leh by tawh kigen beh thei. Tua lo object le verb hi leh zong ama i khiatna kicing lel maw. Amah pen kiman hi mate, amah pen hih munah hi, amah was arrested, amah pen kiman hi. Tua object ong pai, tua khit ciang verb ong pai pen, tua pen passive voice maw. In active voice ah, subject, verb, object, a hiang passive voice ciangah object, verb, subject, tua amau i kilamdangna maw. In tua ciangciang verb tawh kisai ahi leh nam nih om mate, verb nam nih om, tuate pen regular le irregular, voice zong nih nei uh, active le passive mate. In verb pen, na thum sem thei, action zong lak thei, being zong lak thei, helps complete another verb, a dang verb khat i a khiatna zong ong kicing behsak thei mate. Ina a nungah bang om hiam cih leh, amau i tense te maw, amau i tense 12 lak pan, hih dan nisima i zat zaw deuh pawlkhat en to ni maw. Hih tangah bang hi leh simple tenses, simple present tense, tense 12 teng pen, nampi li a kikhen kik thei maw. Simple tenses, progressive tenses, continuous tenses zong kici, perfect tenses le perfect progressive tenses maw. In simple tenses a pen bang teng pa hiam cih leh simple past tense, simple present tense le simple future tense maw. In hih tangah ei et ding pen simple present tense. Simple present tense, this tense has only one word maw. Ina hih word a cih pen verb a cihna hi lo maw. Simple present tense ina, verb mal khat bek nei hi ci hi. Gentehna, Candy likes flowers. Candy pen mi min maw, Chuchin hi lo hih munah. Candy ina pak deih hi ci. Hih tangah the flowers smell good. Pakte namtui mahmah hi ci dan maw. Ama verb khat ta, verb mal khat ta bek nei maw. In tua pen simple present tense kici hi ci. Tua ciangin ah, a nungah simple past tense maw, dena, simple present tense, tun simple past tense. Present i cih ciangah, tu laitak hun a cihna i ciangah, banga Candy hi na, likes a zong s kibehlap hi maw. Ahi hanga simple past tense tak ciangah a beisa genna hi ta maw. A beisa genna hi ta, a verb form zong ong kilaih in ah, example ah, I went to school yesterday. Kei zan ni sang ka inn. Past i ciangah I go kici nawn lo in ah, ama i verb form ong kilaih, I went to school yesterday mate. Aman zong past form ong zang ta maw. In ah, it is used to express an action completed in the past. Simple past tense pen bang dingah kizang hiam cih leh, a beisa a, a kizo khin mate, a kiman khin, tuate i gen nading in ah simple past tense kizang hi ci maw. Hi tangah, the peon rang the bell. Piada pa in ah, dak tum hi mate. She came here last night. Amah zan nitak hiang pai hi ven, hi tangah hawh hi ven ci dan maw. They won prizes in the competition. Won, amau kidemnate ah letsong ngah uh hi ci. Tu laitak a kidemna hi lo, a beisa kidemna, a beisa kizo khin, a kiman khin, a letsong ngah dingte zong a ngah gai khin maw. In tua hi ciang a hi mun ah verb pen present hong kizang lo in ah past tense hong kizang maw. A kilamdangna thei thei ni mate, simple past tense le simple present tense. In ah a ban ah progressive tenses maw. Progressive tenses zong den a dan mah a thum om maw. Present continuous tense, past continuous tense le future continuous tense. Continuous le progressive a khiatna a kibang, a mal a kibang lo bek maw. In ah hi mun ah a mai verb form pen bang hiam cih leh am, is, are helping verb maw. Am ahih kei leh is, ahih kei leh are plus present participle form of the verb. In present participle form i cih pen ei theih dan ahih leh verb ing maw. Tua verb to be helping verb plus verb ing i cih pen, tua pen progressive tense te i verb form, verb pattern maw. Ahi hang present continuous tense ciang a present ahih mah bang a, a helping verb te zong present hong hi in ah, am, is, are hong hi maw, am, is, are hong hi. In tu laitak a action, tu laitak a thupiangte i gen ciang a present continuous tense kizang maw. Gentehna tun kei bang hi leh I am teaching English kici thei, bang hang tu laitak mahmah a zong hong hilh, hong makaih kaih ciang a maw, tua mun ah present continuous tense kizang. Example ahih leh, the birds are flying high. Vasate pen a sang pekpek a, a sangna ah leng hi ci dan maw. Tua ciangin ah, the kids are playing in the park. Naupangte pen park sungah nuamtakin ah mate kimawl uh hi ci dan e maw. Tua hi a verb form, helping verb le verb ing maw. In present ahih man a hi teng ah pen present, a helping verb te zong present form kizang maw. Okay, tua ciang a ban ah perfect tenses, perfect tenses, present perfect tense, perfect tenses zong thum om maw. Present perfect tense, past perfect tense le future perfect tense. In present perfect tense i cih pen bang hiam cih leh have ahih kei leh has plus past participle maw. In past participle form of the verb i cih pen ei a ding a verb 3 pen maw, has ahih kei leh have helping verb, verb to have i a present form tegel, has ahih kei leh have plus verb 3, past participle form of the verb, tua pen present perfect tense kici maw. Gentehna hi teng bang ah bilpi khat kap ngeungau e ve maw, bang hang a kap hiam cih leh, I have lost my carrot ci dan e maw. Oi, ken ka mongla uh ni mangsak kha ing ei ci. Aman ama i an mongla uh ni pen mangsak ai cia dah lua in ah kap in ah, hi teng ah a gen ciang a, a mangsakna a gen ciang a I have lost ci maw. In tua khit ciang hi teng ah fox, ngia leuleu tak ciang a hi leh bang hiam cih leh, I have found my breakfast. Aman tua a kap ngeungau bilpi pen a muh ciang a, oi leh hua teng ah ka zing an ding mu lian ing ei cin nuam lua mahmah e maw. In a muhna a gen ah have found ci in ah, verb to have i a present form have plus past participle verb 3 hong kizang maw. In tua teng pen tense 12 lak pan a pawlkhat maw, i zat dan a tam deuh, i zatna a tam deuh pawlkhat tua teng hi in cin ah, tua ciangciang verb thu i sin teng pen tawm khat ngaihsun to khawm kik ding ci le hang, verb khat pen, verb in ah nam thum sem thei mate, action hong lak thei, being hong lak thei, helping verb a verb dang khat huh thei. In tua ban ah verb in ah nam nih om mate, regular le irregular. Tua khit ciang voice nih nei, active le passive. Tua ban ah tense 12 nei, form li nei mate. Tua teng tel dai ni maw. In ah i tel takpi hiam cih kisin nading in ah maw, kisin nading in ah a nung ah exercise bawl ni maw. Hi teng ah bang ci hiam cih leh, aman kunsa kunpeih sung ah maw, bracket sung ah verb hong pia khin, en tua verb pen verb form a man a koi la dap hihsak ding maw. Hi teng ah she has this cake, she has leave this cake for you. Hih moh pen nang a ding a nusiat hi. The monk kneel down to party. Hua bang a, the monk, phongji pa maw, phongji pa in ah, hi tak ah party hi ken cin pray hi in cei maw guai. Party hi lo zaw ding in ah pray hi ding hi, pray in ah na muhsak bo maw. Pray. Thungen ding in ah khuk din sak hi ci maw, kneel down, khuk din sak hi. Tua khit ciangin ah number thumna ah, the sun has rise above the hills. Mual tung khengto in ah ni tang ta hi, ni suak khin hi. The fire burned down the building last month. Mei in ah maw, meikuang om ahih ciangin tua inn pen nung kha sungah a kicim hi ci. Tua khit ciang bang hanga kicim, mei hanga maw, meikuang om ahih ciangin. Tua khit ciangin ah, I brush my teeth every night. Nitak sim zan sim in ah ka ha nawt den ing ci. Tua khit ciang gukna, we all listen to the music. La ngai ung, mate, music ngai ung. Sagihna, she often go to school by bus. Sang a pai ciangin ah a tamzaw, mate, school bus, mawtaw zui hi ci. Tua khit ciang, the boy is hide behind the bushes. Hua taka sawlkawm lakah naupangpa kibu hi ci. Tua khit ciang, he always do his work well. A sep ding khat peuhpeuh pen limtakin a sem den hi. Number 10na, the train is leave the station. Meileng in ah, a meileng yong maw, a meileng mun, a buta yong pen nusia ta hi ci maw. In a man hi tanga, kuansa kuanpei sunga ong piak verb te pen en a verb form mana kuat la dap khihsak ding maw. Okay, minute bangzah la dang okay tam maw. Minute 5 la tam pian ci la, minute 3 mah ci lo ni maw, minute 3 sung hun la nin la, hih number 1 teng 10 teng pen khih suk ni maw. a man dingin lam ei nei ngei maw, ahi hang i man tantan sit ni maw, na man kei khak vua le cihna hi. Ina, hi tangah she has left this cake for you. Mane perfect tense again, has, ahih kei leh have le verb 3, left maw. The monk kneels down to pray. The monk kneels down to pray. The sun has risen above the hills. The fire burned down the building last month. Simple past tense mane. Tua khit ciang, I brush my teeth every night. We are listening to the music. She often goes to school by bus. The boy is hiding behind the bushes. He always does his work well. The train is leaving the station. Okay. Ina, a banah paito ni maw. Action verbs. Dena verb ina nam thum sem thei i cih mate, tua thum lak pana khat ahi action verbs maw. In action verbs na lenga zong pen nam nih om hi ci maw. Tuate pen bang hiam cih leh transitive verb le intransitive verb kici maw. Transitive verb cih tak cianga, transitive verbs are action verbs that have an object to receive that action. Kua tungah kisem hiam, kua tungah kibawl hiam cih ong lak kammal maw, object a nei action verb te pen transitive verb kici hi ci. Khat vei gen phalai ning maw. Kua tungah kisem hiam, kua tungah kibawl hiam cih ong lak ding a object a nei verb te pen transitive verb kici hi ci. Hi tangah, I bake some cookies mate, ken moh pawlkhat kang ing, phoh ing ci maw. En kua, bang kibawl, bang kiphoh hiam ci, cookies in ong lak, moh ahi lam ong lak e maw. Tua i cia hi cookies pen object hi na, aman object nei i cia bake pen transitive verb maw. Hi tangah, I ride the bicycle. Ken sepbing tuang ing ci, bang kituang hiam ci ong lak pen bicycle aih cianga, bicycle pen object hi na, ride pen transitive verb maw. Tua mah banga, I move the chair. Move transitive verb, bang hang chair ci object nei aih cianga mate. In tua zah khat, tua tawh a kilehbulh lian ina maw, intransitive verb. Intransitive verbs are action verbs, but unlike transitive verbs, they do not have an object receiving the action. Intransitive verb te zong pen action verb mah hi ci, ahi hangin ah transitive verb te bang lo in ah amau action nei lo hi ci maw. I laugh, kei nui. Mate, I cry, kei kap, the book falls, laibu kia hi. Mate, amau i nungah object om nawn lo aih cianga hite pen action verb ahi hang intransitive verb kici maw. In action verb veve zong nam nih om, transitive le intransitive, object neite transitive, object nei lote transitive maw. Tua pen action verb thu. Tua ciangin ah, a thupi mahmah maw. Subject verb agreement. Innkuan sung khat ah zong nu le pa kilem kei leh nop lo mate. Innkuan nuam kisuak lo. Tua mah banga laigual khat ah zong subject le verb kilem kei leh tua laigual pen laigual a zat dinga maw, lem ngei lo maw. Ina, a verb in the sentence agrees with its subject in number. Ina, ahi hang ina bang thute a thukim kul hiam cih leh, the verb in a sentence agrees with its subject in number. Verb khat in ah ci, ama, tua laigual sunga om verb khat in ah ama i subject tawh a phazah mate, a kikim kul hi ci, a phazah. A phazah i cih pen bang hiam cih leh, a singular verb is used with a singular subject. Subject pen a tawm ong gen kammal ahi a leh, verb zong pen a tawm ong gen kammal ahi kul mate. Tua lo a, a plural verb is used with a plural subject. Subject in ah a tam ong gen kammal ahi a leh bel, verb zong a tam ong gen kammal ahi kul maw. Amau i phazah, khat tam in khat tawm, ci dan lem lo, a tawm a leh a nih vua tawm ding, a tam a leh a nih vua tam ding maw. In tua pen subject verb agreement kici maw. Subject verb agreement, singular ahih leh singular, verb, plural ahi a leh plural, subject le verb pen amau i a phazah a kikim kul den maw. Gentehna, she goes to school every day. Amah nisimin a sang pai den hi ci. Hi ciangah she pen numei khat, mimal khat genna hi lai ve maw. Tua i ciangah a verb zong goes hi na, singular verb ong suak maw. Ina bang dana a kikimu kul hiam cih gentehna tungtawnin en ni maw. Hiah example ah, she goes to school every day. She i cih pen numei khat, mi khat maw. Tua hi lai lai cianga hiah goes mate, ama i verb zong pen singular ong hi pah maw. Subject singular, verb singular, tua lo a a nuai ah hi leh mosquitoes are insects mate. Hih thote pen insects te hi ci. Mosquitoes ah es pah, ina mosquitoes subject zong plural ahih tak cianga ama i verb zong mate is ong hi veivai lo ina, plural mah ong hi ina are mah ong hi pah cih dan mate. Tua dana a kikim det uh kul hi, a phazah a kikim uh kul hi ci maw. Subject verb agreement i cihcih pen tua maw. Subject zong singular ahih leh verb zong singular ahih loh phamawh, subject pen plural ahih a leh lah verb zong plural ong hi pah ding cih dan maw. Ina a nungah exercise bawl sin ni maw. I tel takpi hiam cihna maw. Ei le ei kisit nading maw. Mat a kila ding cih dan, lai phi nading cih dan hi lo, ahih hang ei le i tel takpi hiam cih kisit nading a kong guan uh maw, hih exercise te pen. Ina hih tangah that man, hih kunsa kunpei sungah aman verb ong pia hi maw, verb pen zon tawm kul lo, hih pen plural form a zang ding maw, singular form a zang ding maw cih pen ei khensatna tungtawn a phih ding hi lo maw, a verb zon tawm kul nawn lo. That man work in a factory, hua pa in ah sehyong a sem hi ci. I paint with a brush, brush mate, brush tawh ken limsuai ing ci maw. Tua khit ciang children like sweets, naupangte in ah chuchin duh hi, limsa hi ci. This woman wash our clothes. Hih nupi nu in ah ka puante hong sawpsak hi ci. Those ladies wear blue dresses. Hua taka numei nungak note in ah banga gown a pia yang maw, puan pia silh uh hi ci. Students study well in the classroom. Sangkhan sungah a sang naupangte in ah limtak lai sin thei uh hi ci. The student do his homework. Hua sang naupang in ah, hih sang naupang in ah ama i engsate bawl hi ci. Bees live in hives. Khuaite pen hua khuai bu sungah mate, hua a kai pen khuai bu sungah om uh hi, teng uh hi ci. Bad knives rust easily. Tem hoih lote pen kekseu baih mahmah hi ci. Tua ciang number 10na ah, the maid clean the house. Hih inn a hong huh nu mate, the maid, maid nu in ah inn hong hahsak hi ci. In hih tangah aman kunsa kunpei sungah verb ong pia hi, en singular zang ding maw, plural a zang ding cih pen amau i subject ciatciat en a khensat ding in ah kammal man pen kuala sungah phihsak ding hi lo maw. En a haksa lo ahih manin ah minute 3 bek la ziau ni maw, minute 3 sungin sian pak ni maw. Baih mahmah mate guai. Na a phi man bang teng hiam cih ei a tawh kituak hiam sit pak ni maw. That man works in a factory. I paint with a brush. Children like sweets. This woman washes our clothes. Those ladies wear blue dresses. Students study well in the classroom. The student does his homework. Bees live in hives. Bad knives rust easily. The maid cleans the house. A man, man gai a tamzaw man ni mate. A vekin a hi kei zongin a bel a tamzaw man ni mate. Ina, we'll call it a day. Thank you, ma'am. Tuni tua zah hi phot ding in tuni ciang tawh, tuni ai pen tuni tua hun tawh maw, tua verb tawh, tuni pen verb hi na, tua hun tawh man ta phot ding. Ina, see you tomorrow maw, zing ciang.